Bonjour, aujourd'hui nous allons parler d'un leçon identitaire remarquable. Donc, on a A et B sont deux nombres rationnels. النوع ديال les entités remarquables اللي مهمين كنختصروا بواحد الجواب اللي كنقولوا او اللي كنكتبوا A au carré. عندنا A plus B le tout au carré. A plus B c'est A au carré plus ما غاديش ندير موان لان عندي هنا موان plus 2 fois A fois هاد A et fois B. غندير 2 بحال غندير جوج داخل هاد الاقواس هادي. عندي جوج ديال الاعداد داخل هاد الاقواس، غنضرب جوج في هاد جوج اعداد او جوج ارقام. 2 fois A fois B plus B au carré. هذه première identité remarquable. La deuxième identité remarquable فيها le moins. Le moins ما غاديش نجي هنا moins غادي ندير هنا غير moins وهنا plus. غادي ندير a au carré بنفس الطريقة غير لي سين غنبدلوهم. a au carré هنا moins نديرها bleu noir moins 2 fois a fois B plus, ما نديرش moins, plus B au carré. Donc, c'est là la deuxième identité remarquable. هنايا عندي la troisième identité remarquable. بحال غنجمع هاد الاولى والثانيه، ما عنديش لو كاري. اوكي، دابا عندي كيكون ضروري ملي كنشوف جوج اعداد دو فراكسيون كيتعاودوا. عندي هاد الجهه مثلا عندي 2 plus 3 et le tout عندي مثلا entre parenthèses 2 plus 3 entre parenthèses 2 moins 3. غنعطيكم مثلا على الورقه. هنا عندي كيف ما قلت لكم 2 plus 3 entre parenthèses 2 moins 3. مي كنلقى les deux nombres qui ont encore وحتى هاد 3 كتعاود هنا مي لو سين ديفيرون، فكنعرف ان هادي داخله في لي identité remarquable. identité remarquable numéro 3. فشنو كندير لهاد identité remarquable؟ كندير 2 au carré moins, parce que moins fois le plus fois moins qui obtient le moins, et 3 au carré entre parenthèses. نديرها بالأحرف اللي هي A au carré moins B au carré. هذه هي les entités remarquables ساهلين بزاف. دابا غنعطي des exercices. هنا مثلا عندي A égale 3 plus 3x plus 4 le tout au carré. مي كنشوف le tout au carré راه داخله في les identités remarquables، مي ما كنلقاش داك au carré راه ما داخلاش في identité remarquable. فشنو غندير 3x le tout au carré. Il est de 3x au carré. Il est de 3x au carré. Le x le carré est le x ماشي لا 3. فانا غندير le tout غندير 3x le tout au carré على 3 على x. هادي من لي ديفو اللي كنديرو. plus شنو درنا نقولوا 2 fois هاد 3x كلها، لان 3x كلها هي الأ. غنشرح لكم 3x هادي كلها راها أ، وهاد الكاتخ هادي راها كلها البي. دونك 2 fois 3x fois 4 مازال ما ساليت et plus 4 au carré. Donc, 3 fois 3 il y a 9
x au carré كتبقى كيف ما هي plus 2 fois 3 اللي هي 6x 6x ما نديرو مثلا هنا 3x fois 4 c'est 12x 12x fois 2 c'est 24x plus 4 fois 4 c'est 16 7 résultat هذه هي لو ريزولتا ديالي كتعطيني بالاول لو كاري عطاتني اول حاجه كاري من بعد الاكس من بعد 100 اكس غندير دابا هاد لو دوزيام ايدونتيتي ريماركابل فغادي تبدا عندي 2 sur 9a moins 1 sur 3 le tout au carré. مي كتشوفوا لي فراكسيون ما نتخلعوش لان 2 sur 9 راه ماشي شي حاجه المهم غنديرو 2 sur 9a le tout au carré درت le tout au carré moins 2 fois 2 sur 9a fois 1 sur 3 plus 1 sur 3 au carré. Le tout au carré. عندي 2 sur 9 a le tout au carré. شنو غادي تعطيني 2 fois 2 اللي هي 4 et 9 fois 2 c'est 81 a au carré لأن حتى ال a fois 2 اللي هي a fois a c'est a au carré moins 2 هنا عندي 2 fois 2 c'est 4 et غادي sur 9a fois 1 sur 3 plus 2 2 fois 1 c'est 1 fois 2 c'est 2 et 3 fois 2 c'est 9 هنا عندي 3 مرات يعني عندي 1 sur 3 le tout au carré اللي هي 1 sur 3 1 sur 3 عندي جوج خطرات donc ساليت le deuxième lit ندوز le troisième lit غنديرو 4 sur 81 a au carré moins 4 sur 27 a لأن 4 fois 1 c'est 4 et 9 fois 3 c'est 27 plus 2 sur 9 1 sur 9 pardon 1 sur 9 cet résultat je dois encadrer le résultat le troisième exercice ou bien identité 4 sur 7 a plus 1 entre parenthèses 4 sur 7 a moins 1 تاهي بحال فشنو غندير قلنا هاد 4 sur 7 a راها كلها le a et le 1 راه كلها le b عاوتاني تعاودات فهذه ال a وهذه ال b دونك غادي ندير le 4 sur 7 a le tout au carré moins 1 au carré tout simplement غادي نخرج le résultat c'est 16 sur 49 parce que 4 fois 4 c'est 16
et 4 fois, et 7 fois 7, c'est 49. Et A fois 2, c'est A au carré moins 1. Non, 1 fois 1, c'est 1. Je dois encadrer le résultat. Le quatrième, cette identité, c'est la dernière identité. دابا شنو عندي جمعت le deuxième identité مع le troisième مع le premier identité ودرت لهم ما بيناتهم لو بلس يكون درت لو موان غادي تغير ليا l'équation ديالي ولا l'opération ديالي فغادي نبدا سي x au carré هنا ماشي بالضروره ندير لي بارونتيز باسكو ما عنديش شي حاجه اللي مورا لو اكس كون كانت عندي 2 اكس ولا 3 اكس ولا شي حاجه غادي ندير لي بارونتيز مي عندي انا هنا غير لو اكس دونك غادي ندير نحط موان لان عندي موان هنا 2 فوا اكس فوا 4 بلس 4 au carré حتى هنا ماشي بالضروره ندير لي بارونتيز بلس ديال هاد البلس هنايا اللي عندي في العمليه وعاد غندير هنا غادي ندير لي بارونتيز لان عندي 2 اكس فغندير لو entre parenthèses 2x le tout au carré plus 2 fois 2x fois 3 fois 3 plus 3 au carré. 2x au carré, 2x au carré, plus 2 fois 2x fois 3, plus 3 au carré. هنا ماشي بالضرورة ندير لي بارونتيز نعاود نكرر ماشي بالضرورة ندير لي بارونتيز غنخرج هاد العملية وغادي نكالكول عاد نخرج نبسط donc x au carré c'est x au carré moins 2 fois x c'est 2x 2x fois 4 c'est 8x et 4 fois 4 c'est plus 16 هنا قبل ما نسالي العمليه نسالي هاد الفقره خصني ندير لي كروشي ضروري نسيتهم ضروري خصنا نديرو لي كروشي هنا ولي كروشي هنا كروشي هنا كروشي هنا كروشي هنا كروشي et ensuite plus 4 لأن 2 fois 2 c'est 4 x au carré plus 12x plus 9 هنا 2 fois 2 c'est 4 et 4 fois 3 c'est 12 و x ما نساوهاش 12x et 3 fois 3 c'est 9 نرجعو هنا غنجمع لي كاري بوحدهم و لي زيكس بوحدهم و لي بلا لي اكس بوحدهم هنا غندير x au carré plus 4x au carré moins 8x plus 12x plus 16 plus 9 اللي هي 5x au carré لأن 4 plus 4x au carré plus x au carré c'est 5x هنا راه بلا ما نكتب لو 1 هنا 1 بحال اللي غنزيد 1x au carré plus 4 بحال اللي غنزيدها 5x au carré plus لأن عندي le 12 moins 8x plus 12x c'est plus 4x هنا plus 16 plus 9 plus mal plus c'est plus
Et 16 plus 9, c'est 25.